mbo'eharakuéra omba'apóva hendive ha mayma temimbo'e peiméva peñemoarandúva hína mbo'ehararã. Ko mba'e guasuete opokoete mbo'ehára Paula ohai chéve ha porandu ikatúnepa og̃uahẽ ko pyharépe añe'ẽmi umi mba'e aikuaáva rehe ha pya'e porã omoneĩ chupe ha péina ko'ápe ñaime hína ha upéva rehe ha'e haguéicha peẽme ambojo'a che aguyjevete opavavetévape. Guarani ñe'ẽ ára, 25 de agosto de 1967, oñemboajékuri, oñemoneĩkuri pe Léi Guasu, castellano-pe oñembohérava Constitución Nacional. Ha upekuévo pe Léi Guasúpe ijákuri pe guarani. Péva ha'ehína pe Léi Guasu peteĩha imandu'áva guarani rehe. La primera Constitución que le otorgó rango constitucional al guaraní. Ha pépe oĩ va'ekue pe artículo quinto. Artículo quinto he'i upéramo los idiomas nacionales de la República son el español y el guaraní. Ha upéi ou peteĩ mba'e ijetu'u va'ekue. He'i upe rire será de uso oficial el español. Ha péa oguerúkuri heta apañuãi, péa oĩ he'íva'ekue upéi ág̃a pe tuichavéva, pe iporãvéva, pe ojehecharamovéva castellano, español, ha pe guarani umi tokaháre, huguáre, pe ñañe'ẽ hag̃ua oĩ he'íva, ajépa. Ha péva pe mba'e oñemyatyrõkuri pe Léi Guasu jaguerekóva ko'ág̃a, péa 1992-pe oñemboajékuri. Ha pépe ojejerure jey guarani ojehupive hag̃ua castellano yke rehe, ha oiko hag̃ua chugui ñane retã ñe'ẽ teete. Upépe ñane retã ñe'ẽntekuri, ha upéva pe ojejerure oiko hag̃ua chugui pe ñane retã ñe'ẽ teete, castellano-pe ja'éva idioma oficial. Ha péva ojehu 1992-pe. Ha ha'e haguéicha peẽme, pe oike haguére, he'ija haguére pe guarani Léi Guasu 1967 peguare, ha péa pe Léi Guasu oñemboaje haguére el 25 de agosto de 1967, mbo'eharakuéra guaranimegua oreaty va'ekue upéramo roiporavókuri péa pe ára. Ha upe guive ojegueromandu'a pe guarani ñe'ẽ ára og̃uahẽvo 25 de agosto. Péa ojehúkuri 1979-pe oikókuri pe ára jeporavo. Ha pe aty oiporavo va'ekue pe ára, péa héra va'ekue Asociación de Profesores de Lengua Guaraní del Paraguay. Ha upéramo omyakã peteĩ mbo'ehára heta mba'e ojapo va'ekue guarani rehe, ha che heta ára mba'apo jepe va'ekue hendive, ha pe karai héra Pedro Moliniers, ha hendive upéicharamo rojapo umiarã aty ko'ãichagua. Che ha'évo peẽme 1979 heta pende apytépe oñe'ẽ aheñói va'ekue upéramo ajépa, aremíma hína. Ha upe guive ko'ág̃a peve ñande jahechakuaa heta mba'e ojehúva pe guarani rehe. Oĩ mba'e iporãva ha oĩ avei ivaíva. Ha che añepyrũse umi ivaíva rehe. Ha'évo peẽme 1979 ha jahamírõ tapykue rupi, ápe oĩ pende apytépe oikuaáva oime'arã katuete pende sy, pende ru, pende jarýi, pende ramói omombe'u va'ekue peẽme mba'éichapa pe guaraníme oñe'ẽ hague rehe ojejahéi hese, térã hesekuéra. Che hetáma añemongeta umi karai katupyrypyry ambue tetãmeguáva ndive, ha aporandu jepi che chupekuéra oĩpa térã ha'ekuéra oikuaa peteĩ ñe'ẽ ohasa asy va'ekue, peteĩ ñe'ẽ oñeñe'ẽ hague rehe upe oñe'ẽvape ojejahéi hague. Ha ko'ag̃aite peve ndajuhúi peteĩ ojoguáva pe guarani ñe'ẽ rembiasakuépe. El hecho de una lengua tan perseguida, tan reprimida, tan degradada, jepa péape tekotevẽ akóinte opyta ñane akãme, ndaha'éi ku jaiko hag̃ua ñane rasẽ pe ág̃a tekotevẽ jaikuaánte moõguipa ou hína pe guarani. Ha mba'e umi mba'e ohasa va'ekue guarani oñe'ẽva. Mbo'ehaópe ndaiporivoi mbo'ehára oipotáva ha ndaijáiva'erã voi kuri pe guarani. Ha heta hendápe oĩ oñe'ẽva guaraníme ha péva ojehúvo sapy'ánte mbo'ehára, sapy'ánte sãmbyhyhára he'íma chupe ko'ẽrõ reike mboyve mbo'ehaópe. hekopete ha péva oñembojoajupa ha oñemoĩ peteĩ mba'e ivaíva, ajépa. Ha péva omoĩvo nde ndajúri ojepukapáma nderehe. Ha nde remahẽ péicha ha nembohasa hikuái ko'ápe tenondépe ha opavavetéva renondépe oje'e kóva ko mitã oñe'ẽkuri guaraníme ha péva reguereko hína pembo'y ha ko'ág̃a peẽ pehasáta pende kotýpe ha ha'e oguatáta ko korapy tuichakue javevére ha he'iva'erã no voy a hablar más guaraní. No voy a hablar más guaraní, pe ojere hína pe pytu'úpe ha pe pytu'u rire oike ha'e koty ryepýpe. Ha upéi mba'e ambuéva ivaíva ajépa pe tapicha oñesũ va'ekue. Pe ñemoñesũ voi peteĩ mba'e hovatavýva ajépa. Ha he'ise nde iñakãityha peteĩ tuichavévape hína. Ha péva he'ise ha'e nde rekoha nde ipoguýpe. Ha oĩ heta oñesũ va'ekue ndaha'éi pe yvyrei ári, oñesũ va'ekue avati tupiku'i térã juky resa guasu. Ha chéve oñemombe'úva, che aikuaa ha oñemombe'u hague peichaite chéve tapita, umi Coca-Cola ymavéngo péva mba'épa ku lata'i umi rehegua, umi'ãve oñeñesũ va'ekue guaraníme ñañe'ẽ haguére. Ha oĩ he'ise peteĩ che angirũ, umía hasyve hína, ndahasýiva ha oike álgien osẽ álgien jeja'o he'ise. Oĩ sapy'ánte nerendúva ñe'ẽ ja guaraníme ha he'íva nde ne indio, mba'e ne indio ñe'ẽ guaraníme. Ha péa ivaive pe yke rehe oĩna mba'e nde campesino, campesino-pe oñe'ẽ guaraníme. Ha campesino ivai, guarani ivai, ivaipaite oĩmíva ryepépe. Ha oĩ pe ambue jejahéipe jurupete. Opavave jaikuaa pe tova pete ha pe jurupete péa heñói va'ekue umi guarani oñe'ẽvape g̃uarã. Ñande juru rupi ñañe'ẽ ha peichahápe he'ími hikuái ejurupete chéve oñe'ẽ jeýma guaraníme. Pe jurupetépe guarani oñe'ẽvape g̃uarãnte voíkuri. Ha péicha, peteĩ árape chemandu'a mombyryve ko'águi, aha péicha peteĩ aty guasu peteĩ mbo'eharakuéra ne apytére Buenavista Ka'asapápe. Ha pépe oĩ peteĩ mbo'ehao 222 péicha ojekuaa chupe. Ha roñomongeta mbo'eharakuérandi ha upéi opa rire pe aty, che chemandu'a rohasa pe mbo'ehára che reraha va'ekue rógape. Ha upépe ajuhu itúva ra'e peteĩ chakore, oikovéva va'ekue upéramo. Ha roñomongeta pe karaípe chakore ndive heta mba'ére, ha upéiko peichahágui oporandu che mba'eichahápe pahákuri pe mbo'ehaópe. Ha che ha'ékuri chupe ahahague añe'ẽ guarani rehe. Ha upéi aike che amombe'u tuicharamoguáicha umi mba'e che aikuaa va'ekue. Ha ha'e che oĩ oñesũ va'ekue, oĩ ojejurupete va'ekue. Ha pépe ha'e che ñe'ẽ joko ha he'i che, Umi mba'e nde remombe'úva ndovyrorei, he'i che. Ore ko'ápe rohasa asy va'ekue guaraníme roñe'ẽ hague rehe. Ha pe che mopu'ã ha he'i che, Jahami amoite ha che raha hóga renondépe ha hovái oĩ pe mbo'ehao che aime hague pe korapy guasu. Ha he'i che, Rehechápa amoite mbytetépe, pépe oĩ va'ekue mokõi yvyra péicha tres metros yvate, he'i che. Ha péva ojeentrensapaite va'ekue alambre de púa-pe amoite yvatete peve, he'i che. Ma'erã pe upéva Balmaceda pe karai réra joapy, ma'erã pe upéva don Balmaceda, he'i chéve. Ha ore noroñe'ẽi voi castellano-pe. Ore roju ha ore mbo'ehára voi ñemiháme oñe'ẽ ore guaraníme. Ha pe opakuetévo pe aravo mbo'ehaopegua rosẽ mboyve mbo'ehaógui pe ore sãmbyhyhára ore renói my'arã ha ome'ẽ ore peteĩ kuatia'i. Ha péa pe kuatia'i ore rogueraha va'erã pe rohóta jave rojogua galleta, rojoguáta jave kavõ, taha'e ha'éva pe ñemuháme. Ha péa rome'ẽ va'erã pe ñemuha járape ha upéi ae rojerure va'erã mba'épa roipota rojoguaséva. Ha nimbora'e pe kuatia'i rehe he'i, Si este niño le habla en guaraní, avise a la dirección de la escuela, al almacenero la Tironsã. Ha mitã ojejuhúva guive, péva pya'e porã ambue árape ore roikuaáma ha'e. Roñehenoimbaitéva guive, rojupaite arã pépe ha rojupi arã amoite yvate ha rosapukái arã pépe estoy aquí por hablar guaraní. Ha ñakyrã he'i. ñakyrãicha roime ha osapukái pépe hína estoy acá por hablar guarani. Ha upéi opukavy pe karai hesakore ha he'i che mbo'ehára ma'erãta chejapúta ndéve, ore ko rovy'ave amoite ha ndorovy'ái pe koty ryepýpe. Upépe oĩ castellano apýpe ore ore sãso rojapo rojaposéva he'i amo ipahápe. Sin embargo, yo creo que creo importante en una noche como esta, para quienes no conocen esa parte de la historia, entender estas circunstancias tan difíciles, degradantes, por las que atravesó la lengua guaraní muchos años. Y reconforta el ver tanta gente, así como ustedes, en una noche como hoy, se abran a una conversación como esta. Y mba'épe oiko va'ekue mbeguekatúpe ha oĩ peteĩ karai tuichapa jepéva avave guasu oñemandu'áiva hese. Ha péva pe karaíngo opa riréma pe ñorairõ Chákope ojehu va'ekue. Ou ko'ápe ha ha'e ohayhueterei pe guarani ñarandupaha pe karai. Ha'e oñepyrũ oĩmi avei omoñe'ẽ, oñepyrũ omohenda heta mba'e guarani ñe'ẽme. Ha pe karai héra Reinaldo Julián de Tula Rosa. Ha pe karaípe omomýi mbarete va'ekue pe guarani ikatu hag̃uáicha opu'ã jey, oñakãrapu'ã jey. Pe karai rupive oñemoheñói pe mbo'ehao che ñepyrũrãme añemoarandu va'ekue ha'éva hína pe Instituto de Lingũística Guaraní del Paraguay, upépe ojekuaa ojekuaave he'i chupe IDELGUAP. Ha péa 1961-pe. Ha upe mboyvemi pe karai, pe karai de Tula Rosa, oike ha ombo'e guarani Colegio Nacional de la Capital-pe, 1956-pe. Ha upe mboyvépe ha'e oñepyrũ hague ombo'e, pérango hína pe Carrera de Letras, oĩva Facultad de Filosofía, Universidad Nacional de Asunción-pe, péva ojehúkuri 1944. Upérõ guare ha'e oñepyrũkuri ombo'e, ha upéi ombohetave oho ha peteĩ mba'e ndetuichapa jepe ojehúkuri ko'ápe kua ko mbo'ehaópe, ko Saturio Ríos-pe, upéramo héra va'ekue Escuela Normal Rural de San Lorenzo. 1963-pe, Tula Rosa rembiapokue rupive, oñeme'ẽ peteĩ juruja ha ikatu hag̃uáicha sãmbyhyharakuéra ombo'e ambue ñe'ẽ ndaha'éiva castellano. Ha péva peteĩ sãmbyhyhára oĩva pe ko'ápe, Saturio Ríos-pe, omba'ejerureva'ekue, ikatuichéne piko ore rombo'e avei ambue ñe'ẽ. Ha pe upéramo osẽ peteĩ kuatia he'íva Ministerio de Educación y Ciencia ñambohérava ko'ág̃a he'íva he'ihápe castellano ykére ikatuha oñembo'e inglés, francés, alemán ha guarani. Ha ápe 1963-pe kóva ha'e hína pe mbo'ehao mokõiha omoinge va'ekue guarani mitãrusukuéra apytépe. 1956-pe Colegio Nacional de la Capital-pe ha 1963 guive ko'ápe. Upéramo ha'eháicha pe oñemoingerã va'ekue Escuela Normal Rural de San Lorenzo, ko'ág̃a Centro Regional de Educación Saturio Ríos. Ajeve porã. Mbo'ehao mokõiha omoingéva ha omombaretéva pe guarani. Ha mba'e upe rire oiko pe oike pe guarani Léi Guasúpe ha haguéicha pe 1967-pe, 1971-pe oñepyrũkuri pe Instituto de Lingũística Guaraní del Paraguay ohekombo'e mbo'ehararã. Ápe ápe oikóva pe pejapóva hína formación docente, pe oñepyrũ va'ekue 1971-pe. Ha upérõ ápe oĩ mbo'ehára oiméva tuichahágui ohasa va'ekue upérupi, upévape umi ára ymave ko mokõi arýnte ojejapo va'erã oiko hag̃ua tapichágui mbo'ehára. El curso de formación docente duraba 2 años. Ha mba'épe ojehu va'ekue pe karai de Tula Rosa naikane'õi ha ojerure jey ikatu hag̃uáicha pe Universidad Nacional de Asunción-pe oñemohenda avei pe guarani. Ha peichahápe oñemoheñói hese ae pe hérava Licenciatura en Lengua Guaraní. Che añemoarandu haguépe avei, ha pe mbo'ehára Miriam ha ambuéva avei oñemoarandu haguéicha guaraníme. Ha péa 1972-pe oñepyrũkuri. Ha máva umi oike ñepyrũ va'ekue upépe, 73-pe ha'e. umi omohu'ãva'ekue pe mbo'ehararã mbo'esyry rireguápe. Ha péva ojehasántema, natekotevẽikuri ojejapo pe castellano-pe oñembohéra examen de ingreso, upérõ oĩma va'ekue voi, ha mba'e péa noñeme'ẽi'arã pe aranduchauka ha mbo'ehárama voi pe ohóva hína. Ohónte oñembokatupyryvévo Universidad Nacional de Asunción-pe. Ha péa ohasa umi ára ha oiko mokõi mba'e, peteĩva ndahapukuieterei tapykuévo térã hag̃ua pene kane'õ. 1920-pe, peteĩ karai katupyry ijojaha'ỹva, iñarandupaháva, peẽ pehendúva katuete héra ha hekove ha hembiasakue, péa pe karai héra Moisés Bertoni. Péa pe karai omoheñói va'ekue Manuel Domínguez, Narciso de Colmán ha Eloy Fariña Núñez ndive, pe aty guasu upéramoma voi oñembohéra va'ekue Academia de la Lengua y Cultura Guaraní, 1920-pe, pe peteĩha. Ha upéi ha'e haguéicha peẽme aju jeýta tenonde gotyo apyta haguépe, umi mbo'ehára ha mbo'ekuaahára ja'e umi licenciado-pe, Umía oñembyaty pe Asociación de Profesores de Lengua Guaraní ha ijyképe 1974 oñemoheñói va'ekue pe mokõiha Academia Paraguaya del Idioma Guaraní héra. Péa umía oĩmbaite ko'ag̃aite peve. Ha umi mokõi aty guasu ojejapo va'ekue opyta rei kuri tape, ojapomimi heta mba'e. Ág̃a upéi opyta jey tesaráipe. Ha ko'ág̃a ñande jaguereko pe ipyahúva, peẽ peikuaaháicha 2010-pe oñemboaje kuri pe Ley de Lenguas, Ñe'ẽnguéra Léi ja'éva ñande guaraníme. Ha péa rupive oñemoheñói avei pe ko'ág̃a héra Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ, ha péa castellano-pe ja'évo péa Academia de la Lengua Guaraní. Péa pe mbohapyha ha pe ko'ág̃a oñemongu'éva hína avei. Ore roñemoarandu va'ekue pe Instituto de Instituto Superior de Lenguas-pe, roñemoĩkuri peteĩ ñe'ẽme ha 1985-pe, ko'ág̃a rombotýta hína mbohapypa mokõi ary, 32 años, romoheñóikuri pe hérava Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Ha pe Ateneo rupive ore rohekombo'e heta mbo'ehárape ñane retã tuichakue javeve. Ko'ag̃aitéramo 25.000 mbo'ehára osẽ jepe pe Ateneo.